Voter. Voter. Ram mi te kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär ɛn nhɔkɛ kuany. Voter. Ram mi te kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär ɛn nhɔkɛ kuany. Voter. Ram mi te kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär ɛn nhɔkɛ kuany. Ballot. Ballot kɛ warɛgani tin kua lɛ yuɔr kua̱r. Kɛ warɛgani tin kua lɛ yuɔr kua̱r. Ballot kɛ warɛgani tin kua lɛ yuɔr kua̱r. Candidate. Candidate. Ram in cuŋ rɔ ɛ la kuäär. Ram in cuŋ rɔ ɛ la kuäär. Candidate. Ram in cuŋ rɔ ɛ la kuäär. Polling station. Polling station. Guäth tin ba kua̱r wä kuany thi̱n. Guäth tin ba kua̱r wä kuany thi̱n. Polling station. Election Commission. Election Commission. Nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ riali kueny kua̱rikä. Nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ riali kueny kua̱rikä. Nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ riali kueny kua̱rikä. Voter. Ram mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär ɛn nhɔkɛ kuany. Ballot kɛ warɛgani tin kua lɛ yuɔr kua̱r, warɛgani tin yuɔr kɛ kua̱r. Ballot. Candidate. Ram in cuŋ rɔ ɛ la kuäär, cɔalɛ candidate. Polling station. Guäth tin ba kua̱r wä kuany thi̱n. Guäth tin ba kua̱r wä kuany thi̱n. Polling station. Election Commission. Nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ riali kueny kua̱rikä. Nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ riali kueny kua̱rikä cɔalkɛ kɛ Election Commission. Voter. Ram mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär ɛ nhɔkɛ kuany. Ram mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär ɛ nhɔkɛ kuany. Ballot kɛ warɛgani tin kua lɛ yuɔr kua̱r. Warɛgani tin yuɔr kɛ kua̱r cɔalkɛ kɛ ballot. Candidate. Ram in cuŋ rɔɔdɛ ɛ la kuäär cɔalɛ candidate. Ram in cuŋ rɔɔdɛ ɛ la kuäär ɛ candidate. Polling station. Guäth tin ba kua̱r wä kuany thi̱n cɔalkɛ polling station. Election Commission. Election Commission. Nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ riali kueny kua̱rikä. Nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ riali kueny kua̱rikä. Voter. Ram mi te kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär ɛn nhɔkɛ kuany. Ram mi te cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär ɛn nhɔkɛ kuany cɔalɛ voter. Ballot kɛ warɛgani tin kua lɛ yuɔr kua̱r. Warɛgani tin yuɔr kɛ kua̱r cɔalkɛ kɛ ballot. Candidate. Candidate. Ram in cuŋ rɔ ɛ la kuäär cɔalɛ candidate. Ram in cuŋ rɔ ɛ la kuäär cɔalɛ candidate. Polling station. Guäth tin ba kua̱r kuany thi̱n. Guäth tin ca rialikä kɛ ɣöö ba kua̱r kuany thi̱n cɔalkɛ kɛ polling station. Election Commission. Nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ riali kueny kua̱rikä. Nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ riali kueny kua̱rikä. Voter. Ram mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kuäär ɛn nhɔkɛ kuany. Ballot kɛ warɛgani tin ca rialikä kɛ ɣöö bakɛ yuɔr kua̱r. Candidate. Ram in cuŋ rɔ ɛ la kuäär. Polling station. Guäth tin ca rialikä kɛ ɣöö ba kua̱r wä kuany thi̱n. Election Commission. Nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ riali kueny kua̱rikä.